there. Subscribe to my channel. And also press. បាទអញ្ញាតក៏ទទួលប្រិយប្រិយអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលប្រូខេអេចអភិសាញយុទ្ធហើយបាទចម្លែកនៅអត្តបទដកស្រង់ខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិយប្រិយអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1ថ្មីទៀតហើយលោកគ្រូស៊ីអូម្នាក់មកទេលុយប៉ះចំផ្ទះកូនក្រុមគេស្អាតឃើញភ្លាមចាប់អស់នាងចូលបន្ទប់តែម្ដងអញមិនចឹងទៅវិញ បាទប្រិយមិត្តបានទស្សនាក្នុងរុកថតហើយឃើញថារឿងរ៉ាវថ្មីថ្មីដែលលោកគ្រូស៊ីអូស្គាល់ថាមន្ត្រីអន្តរជាតិណាបាទដើរទៅលុយអ្នកជពាក់បាទស្រាប់តែឃើញកូនក្រុមគេស្អាតបែរជាបាទធ្វើទង្វើមិនកប់បីបែបនេះបាទតើមូលហេតុអីទៅបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តវត្តទី2លោកនាយឧត្តមសេនីយ៍នេតសាវឿនបញ្ជាឲ្យស្នងការនគរបាលខេត្តតាកែវ ហើយក្រុមជនជាតិចិនដែលជិះហួសល្បឿននិងជេរនគរបាលចរាចរណ៍យកមកសួរនាំបាទប្រិយមិត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងរឿងរ៉ាវបាទថ្មីថ្មីនៅលើបណ្ដាញសង្គមដែលជនជាតិចិនមួយក្រុមបាទបានបើកបរលើផ្លូវល្បឿនលឿនហួសល្បឿនកំណត់បាទហើយក៏បានឆ្លោះបាទតោះទែងជាមួយនឹងសមត្ថកិច្ចបាទឥឡូវនេះឃើញថានាយឧត្តមសេនីយ៍នេតសាវឿនបាទឲ្យស្នងការនគរបាលខេត្តតាកែវ ហើយក្រុមជនជាតិចិនទាំងនោះបាទមកសួរនាំមើលហេតុអីបានជាធ្វើបែបនេះបើចឹងប្រិយមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំងពីរនេះដោយតទៅថ្មីទៀតហើយលោកគ្រូស៊ីអូទេលុយគេបោះចំផ្ទះកូនក្រុមមកជាស្អាតឃើញភ្លាមចាប់អស់នាងចូលបន្ទប់តែម្ដងកាលពីវេលាម៉ោង10:00នឹង00:00នាទីព្រឹកនៅថ្ងៃទី1ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2022កន្លងទៅកំពុងពន្ធនគរបាលរដ្ឋបាលសាលាក្រៅបានទទួលពាក្យបណ្ដឹងតាមទូរស័ព្ទ ពីលោកមេភូមិភ្នំស្ពងនិងម្ដាយជនរងគ្រោះថាមានករណីរំលោភលើអនីតិជនអាយុក្រោម15ឆ្នាំនៅចំណុចខ្សែម្អមនៅក្នុងភូមិភ្នំស្ពងស្រុកសាលាក្រៅខេត្តប៉ៃលិនក្រោយទទួលបានព័ត៌មាននេះភ្លាមលោកអធិការបានចាត់កម្លាំងជំនាញចោះសហការជាមួយនឹងកម្លាំងប៉ោះឃុំសាលាក្រៅបានខត់ខ្លួនជនសង្ស័យភ្លាមៗនៅនឹងកន្លែងកើតហេតុជនសង្ស័យមានឈ្មោះថាង៉ែតវ៉ាឃីមភេប្រុសអាយុ20ឆ្នាំ មករបរជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនប្រសិទ្ធភាពក្រេឌីតរស់នៅក្នុងភូមិសួនសំពើកើតសង្កាត់ប៉ៃលិនក្រុងប៉ៃលិនខេត្តប៉ៃលិនចំណែកឯនារីរងគ្រោះឈ្មោះថាជួសសភុនោស្រីអាយុ12ឆ្នាំមករបរជាសិស្សរស់នៅភូមិភ្នំស្ពងឃុំសាលាក្រៅស្រុកសាលាក្រៅខេត្តប៉ៃលិនតាមប្រភពពីសមត្ថកិច្ចបានទទួលបណ្ដឹងតាមយកទូរស័ព្ទពីលោកមេភូមិភ្នំស្ពងបានឲ្យដឹងថាមុនពេលកើតហេតុជនសង្ស័យបាន មកពេលលុយដល់ផ្ទះជនរងគ្រោះហើយជនរងគ្រោះបានប្រាប់ទៅជនសង្ស័យថាពុកម៉ែខ្ញុំមិននៅទេដោយសារតែឃើញឱកាសល្អជនសង្ស័យក៏បានធ្វើសកម្មភាពចាប់ទៅលើជនរងគ្រោះបានសម្រេចនិងបានគម្រាមទៅលើជនរងគ្រោះមិនឲ្យស្រែកបើស្រែកប្រយ័ត្នកើតរឿងតាមមន្ត្រីនគរបាលឃុំសាលាក្រៅបានបន្តថាបន្ទាប់ពីខត់ខ្លួនជនសង្ស័យខាងលើយកមកសួរនាំរួចជនសង្ស័យបានឆ្លើយសារភាពនៅចំពោះមុខកម្លាំងជំនាញ ថាខ្លួនបានប្រព្រឹត្តទៅលើជនរងគ្រោះប៉ាត់ប្រកាសមែននឹងក្រោយពីសួរនាំរួចបាននាំខ្លួនជនសង្ស័យមកកាន់អធិការដ្ឋាននគរបាលស្រុកសាលាក្រៅដើម្បីចាត់ការតាមនីតិវិធីច្បាប់ប្រិមិត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងករណីរឿងរ៉ាវដ៏គួរឲ្យហួសចិត្តបាទករណីលោកគ្រូស៊ីអូម្នាក់បាទបែរជាទទួលលុយគេឃើញកូនក្រុមមកគេស្អាតបាទក៏មានគំនិតបាទ ចង់រួមមេត្រីបាទក៏បានចាប់កូនក្រុមគេអាយុបាទអត់តាន់ក៏ប្រយុទ្ធទៅទៀតបាទខូចពុចពងបាទស៊ីអូអស់ហើយបាទហេតុអីក៏ធ្វើបែបនេះអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ជាក់នៅអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតនេះឥដំសនីនេតសាវឿនបញ្ជាឲ្យស្នងការនគរបាលខេត្តតាកែវឲ្យក្រុមជនជាតិចិនជិះហួសល្បឿននិងចេញនគរបាលចរាចរណ៍យកមកសួរនាំ រាជធានីភ្នំពេញតាក់ទងនឹងជំវិញករណីក្រុមជនជាតិចិនជិះហួសល្បឿនកំណត់និងជេរប្រមាថនឹងបានប្រើហិង្សាទៅលើនគរបាលផ្លូវជាតិលេខ3ត្រង់គីឡូម៉ែត្រលេខ68ថ្នល់វត្តកាលពីថ្ងៃទី1ខែមករាឆ្នាំ2022កន្លងទៅថ្មីៗនេះហើយមិនគ្រាន់តែប៉ុណ្ណោះបានបង្ហោះផ្សព្វផ្សាយទៅលើបណ្ដាញសង្គមដោយចោទប្រកាន់គ្មានការពិតមកលើនគរបាលចរាចរណ៍តែកំពុងអនុវត្តច្បាប់ធ្វើឲ្យពលរដ្ឋមួយចំនួនមានការភ័ន្តច្រឡំ
But top beat the two band power mini, nay dumps and nay, Santa Bandet, Nate Savoon, a cat's long can't go by cheat. Bad Banteay is long can't go back at the cow and Jane Trumpton Chicken, Mok's long car at hand to go back at the cow. Dachi who wouldn't come not done by so nom. How to night I went train the coat bar, but sent him in car coach gong, Nung throw dos right down with nay. That then the cat and nay die. Nay a dumps and nay, Santa Bandet, Nate Savoon. Ban bên Phsar nơi rứt xiết ngay tì phẩm phí khai mạc kà rác nàm phí phón và phí phí thá. Nhóm ban ao xin nông ca nô cô bà khai tật kèo ảnh chướng trong chân nô làng một xin nông ca đầm bầy xu nóm. Trong chân ní chi hô lập bươn hai pra hằng sát nâng chê bà tích bà lịch tiết cứ trời chặt cá tam rạp tà báo rứ tam cho bạp đài. Đôi chia ca chi hô lập bươn. Ác cắp kê rì giá bằng chú bò sáo đạc nô cô bà trời tài cài prái. Trước tay xong tốt này từ vinh từ một đài tìm muối, tìm bí nó cố bá khó xong đấy nâng chặt cá tam việc nấy, bà ngôn thông ngô tam cho bác. Nhóm ba này nôm xin nông cá thơ rừng nịp tòa. Dân trời chặt cá đổi kia mình mang khó tay mặt hàng tê. Nhóm từ tôi dốt sức đấy đài nó cố bá khó. Nhóm trời tài cài, nhóm trời tài đạo việc này. Ai khẳng chân khó có trời cài phải đài. Tùm chùm riệp thá chùm chết chân đài chi hôn lệ bướn, nâng chê bà mát lên nó cố bá khai tài kèo. Ban cho xe nơi lưu bản đàn chẳng cung dục trời tài khuôn anh. Bản tay mình bàn dì ông phí tùng vớ đại khuôn bàn thớ mình gọp bấy một lưu trả ra cho nó cổ bá nụ tê. Xong chùm riêng vinh thá cả rần nấy đài mình tay nó cổ bá cho cổ đáy. Đài mình bàn nhà cho mùi nâng chuẩn triệt chăn khăn lớn ní. Bà chấp bán ca lại chùm niên bàn cầm phong thớ ca xã xuống bò rà mình hoàn thám. Nâng bàn cho chứng chìa bản đỏ xoan rung trăm lật tập hoa này ca sợ bằng kê chạy lẹ. Đảm bấy miền mô lực thán đề ca chủ đỏ thân nạc đặc nóm, nâng chặt vị thiên đại ca ạ đồ vọt vị này còn cầm lắng. Nông cả rần này rột khơn ca ạ đồ vọt khó cổ lực ca này chấp bắp bật bà gọt mẹ nốt. Tụ bây giang ná cầm lắng miền xa mặt đặc cách, nâng rôn chạm bóng phá lưu trên nếch vì xâm nạc chôn chết chân khẳng lư. Đảm bấy trái nơi mình tờ sông sái chôn xa thiệt nạ chôn tu tớ. Đảm bấy chi huyên nâu ca phòn trật lâm, nâng thân năng thân nạc vì chi phá rốt một lưu cầm lắng. Đã công phong ta cho bình nất nâng bằng bình phê ra cách tâm cô đáu ni to tự tiên. Bình mật này cử tạ tương nâng cả rần ấy. Chân dịch chân một trầm bàn bảo bàn bò lần lửa bướn á. Hay có bàn chơi bà tích có đôi chì pra bị xâm đầy mình xâm rung một lửa xâm mặt được cách. Hay rừng này đá cứ trời bàn đằng từ đó ách đầm xanh tích bằng đất nền xa vườn. Ác kẹt xin nông càng của bà chết bà. Đó xa rai chế bằng toàn và hát ấy bàn chụp rừng ra bạc này. À con bình mật xâm rạp kè tạm đàn này ạ tạp bạc bạc lây tạm bình này ạ tạp bạc lây tạm bình này. Vì thú bình mật đã xa đạp chế tì mê trái và xùm xa bạc cùng một kàn chân nò Pro KH Officer nhu chất hãy. Và xâm lên nơi ạ tạp bạc đỏ xa rong và lây lây chụp đơn bí một chụp đẹp chôn đó bình mật đã xa đạp. Đã ạ tạp bạc tì mối bất thô ơi nơi còn đá chồng ca đầm lông mí. Và ta khơi xa xa bỏ ra bản nẹ xa tại cổng chẳng. Đại bật khá lút chương mùi khá tại hai. Và bình mất này cứ tệ tương đừng chung vinh cả đàn này. Đại bàn cả lăng từ lỡ bỏ ra bản nẹ. Và vây khá mê đàn hữu tế. Bàn xa lập bật bóng chí vật của ai ở xô. Đói nơi xa tại cổng chẳng tại phần nọ. Và thì tiết dương mà tạm đàn lũng ít bần thám. Đại bọt tí bí cho rùm trịch ở phòng tì bóng phót nạn niên lỡ bì giá. Tâm ra con ồn tòn bàn chục chỉ hai. Và bình mất này cứ tệ tương nâng đầm nâng là o. Cứ nặng niên lưu bì giá. Cả bì mà sơ mà ngay đó. Bàn tự đòi mình tìm bê đầm bì triêm xâm ra con. Bà lên đi khơi ta sọc cập hiệp là o tàng bà đai tàng con. Bà sọc cập hiệp là o. Xâm ra bàn chục chỉ. Bà chân bình mất dương mà tạm đàn lùm ít nữ ạch tập bạch. Bà tăng bì này đổi thỏa tứ. Bất thô ứ nơi còn đa chồng cá đầm lông mí. Miễn kê bà ta khơi xa xa bỏ ra mà nẹ xa tại cổng chữ ân đại bàn bạch khuôn chương mùi khái tử hai. Khách bạch đồng bóng xa xa bỏ ra mà nẹ trời bàn kê bà ta khơi xa tại cổng chữ ân nơi còn đa trong cả đồng lông mì mùi còn lánh. Bóng khói miễn kạp nhạc phá áo kà bì rồi xìa thằng ngày kì đọc khai thân nút nàm bì bòn bì bí. Thất nơi khăn nông phùng ô là hóng khùng ô rùm đuôl xa rộp nùm bật. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ទៅបានគេស្គាល់ឈ្មោះថាយុនរីណាភិប្រុសអាយុ 25ឆ្នាំរស់នៅភូមិភ្នំតូចឃុំភ្នំតូចស្រុកភ្នំប្រះហើយសាកសពបុរសរូបនេះត្រូវបានអ្នកធ្វើចំការប្រទះឃើញពេលដែលគាត់ទៅមើលចំការហើយក៏បានរាយការណ៍ប្រាប់សមត្ថកិច្ចតែម្ដងបើតាមប្រភពពីព័ត៌មានកន្លែងកើតហេតុបានអ្នកដឹងថា ស្ថានភាពសពជនរងគ្រោះនៅស្ថានតែក្រុងឆ្អឹងបានដេកស្លាប់ក្នុងចំការដំឡូងមីក្បែរជើងភ្នំតែបាត់ប្រអប់ជើងទាំងសងខាងប្រភពដដែលបានដកស្រង់សម្ដីក្រុមគ្រួសារជនរងគ្រោះបានប្រាប់ឲ្យដឹងថាជនរងគ្រោះមានគូដណ្ដឹងចិត្តដល់ថ្ងៃចូលរោងការទៅហើយជនរងគ្រោះក៏បានបាត់ដំណឹងពីផ្ទះជើងមួយខែមុនពេលប្រទះឃើញខ្លាចជាសាកសពនៅក្នុងចំការដំឡូងមី តែសាច់ញាតិមិនបានប្រាប់ពីមូលហេតុដែលនាំឲ្យជនរងគ្រោះចាកចេញពីផ្ទះនោះទេហើយសាច់ញាតិជនរងគ្រោះត្រូវបានគេស្រង់សម្ដីថាយុនរីណាបានបាត់ខ្លួនតាំងពីយប់ថ្ងៃទី6ខែតុលាកន្លងទៅហើយគ្មានដំណឹងទេសូម្បីតែទូរស័ព្ទក៏មិនអាចទំនាក់ទំនងបានក្រោយពីគ្មានដំណឹងក្រុមគ្រួសារបានទៅដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅប៉ុស្តិ៍រដ្ឋបាលអំពីការបាត់ដំណឹងនេះ លោកមុខដល់រុស្ស៊ីថ្ងៃទី10ខែធ្នូឆ្នាំ2022មានគេផ្ដល់ដំណឹងថាគេបានប្រទះឃើញឈ្មោះរីណាបានស្លាប់សតតែក្រុងឆ្អឹងក្នុងចំការដំឡូងត្រង់ចំណុចខាងលើទើបមានការផ្ញើផ្អើលទៅមើលគឺពិតជាឈ្មោះរីណាមែនចំណែកឯលោកហេងបារាំងអធិការស្រុកភ្នំព្រឹកបានថ្លែងប្រាប់កសន្និភាពតាមទូរស័ព្ទថា ក្រោយពីបាត់ខ្លួនដំបូងក្រុមគ្រួសារជនរងគ្រោះពិតជាបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងឲ្យសមត្ថកិច្ចជួយស្រាវជ្រាវមែនតែការនោះយើងមិនដឹងពីមូលហេតុនៃការបាត់ដំណឹងនោះទេសូម្បីតែក្រុមគ្រួសារក៏មិនបាននិយាយច្បាស់លាស់ដែរលោកថាចាប់តាំងពីថ្ងៃបាត់ខ្លួនជនរងគ្រោះគ្មានដំណឹងរហូតលុះនៅរុស្ស៊ីថ្ងៃទី10ខែធ្នូឆ្នាំ2022ស្រាប់តែឈ្មោះរីណា ត្រូវបានអ្នកធ្វើចំការប្រទះឃើញខ្លាចជាសាកសពនៅសាលតែក្រុងឆ្អឹងក្នុងចំការដំឡូងមីទៅហើយជុំវិញដំណឹងរឿងរ៉ាវនៃការបាត់ខ្លួនជនរងគ្រោះរហូតដល់ប្រទះឃើញខ្លាចជាសាកសពក៏ដាក់ចំការនេះលោកហេងបារាំងបានប្រាប់ថាលោកបានសាកសួរក្រុមគ្រួសារជនរងគ្រោះសាជាថ្មីក្រោយប្រទះឃើញសាកសពជនរងគ្រោះបានទាំងសួរនាំនារីជាគូដណ្ដឹងរបស់ជនរងគ្រោះផងដែរលោកបាននិយាយថាក្រុមគ្រួសារជនរងគ្រោះ ហាក់ពុំដឹងពីមូលហេតុដែលនាំឲ្យជនរងគ្រោះចាកចេញពីផ្ទះបាត់ដំណឹងសូនសឹងនោះទេប៉ុន្តែបាត់តាមនារីជាគូដណ្ដឹងរបស់ជនរងគ្រោះបានរៀបរាប់ប្រាប់ថានៅថ្ងៃទី6ខែតុលាថ្ងៃបាត់ខ្លួនគូដណ្ដឹងរបស់នាងជាជនរងគ្រោះបានមកជួបនាងហើយពេលនោះក៏មានការតសម្ដីគ្នាមួយប្រាវផងដែរលោកអធិការរូបនេះបានច្រើនសម្ដីគូដណ្ដឹងឲ្យដឹងថែមទៀតថា ក្រោយពីមានចំនួនគ្នារួចគូដណ្ដឹងរបស់នាងហាក់កឹងសម្បារួចក៏ចាកចេញទៅបាត់រហូតក្រោយមកនាងក៏បានព្យាយាមតាក់ទងតាមលេខទូរស័ព្ទតែទូរស័ព្ទគូដណ្ដឹងរបស់នាងត្រូវបានបិទតាក់ទងមិនបានឡើយរហូតដល់ថ្ងៃទី10ខែធ្នូស្រាប់តែគេប្រទះឃើញស្លាប់ក្នុងចំការដំឡូងមីតែម្ដងយ៉ាងណាក្ដីនៅព្រឹកថ្ងៃទី11ខែធ្នូឆ្នាំ2022នេះកម្លាំងសមត្ថកិច្ចជំនាញបានចុះទៅកាន់កន្លែងកើតហេតុដើម្បីត្រួតពិនិត្យសាកសព លោកហេងបារាំងបានបញ្ជាក់ទៀតថាស្ថានភាពសពនៅសតតែក្រុងឆ្អឹងតែបាត់ប្រអប់ជើងទាំងសងខាងប៉ុន្តែលោកមិនទាន់ហ៊ានសន្និដ្ឋានបែបណាអំពីមូលហេតុនៃការស្លាប់ជនរងគ្រោះនៅឡើយនោះទេព្រោះពេលនេះមន្ត្រីបច្ចេកទេសកំពុងតែពិនិត្យនិងធ្វើការសាវិចាយនៅឡើយប៉ុន្តែលោកបានបញ្ជាក់ថានៅនឹងកន្លែងកើតហេតុពុំមានបន្សល់ទុកនៅភស្តុតាងអ្វីដែលគួរឲ្យសង្ស័យនោះទេក្រៅពីក្រុងឆ្អឹងសពប៉ុន្តែបើតាមប្រភពព័ត៌ម
Steung đại kỳ sông sai thá ai chi âm bơ cả rần nấy khi đại cam xâm lắp rút đắc dục sắp từ bỏ cháu nơi bà chừng phân nông nụ tài mà đông bà bây bật này cứ tệ tơ nâng hạt cá đại bàn cát làng từ lỡ bỏ ra vậy không mình mà nè bà chật điệp cả từ hái bà chìa chụp rừng ra đồ mà nạc xâm án bà sắp giang à xô bà nước xo tài cổng chẳng chẳng bàn thà cụ tài prong bà giặt ở bàn khu nơi bê đại dương chất điệp ca hấy và công tử nà ý ngay bây giờ không thà ở xa mặt tất cách nâng ở xa ra chữ mớ thà ta cả là nay ở bật bật gót chứ cả là nay khi ta cảm rưu có bà ạc thật khiết luôn anh ở con bình mật sâu bà chọp nơi ạc thật bật này hay dương mà tạm đà nơi ạc thật bật một tiết chô ruông trên ọ phóng tì bòm phót nạn niên lưu bì giác xong ra con bàn chỗ kỳ hai chạy thà bục mai bòng bòn chữ chán bàn sọ hai nè ông bị đà ra Facebook nạn điên lợi bì gia đà nạn lụt đá chi nạn lụt lế đó là bởi chung mùa rút miền rút xong rõ át
Mình lôi lan bà tàng vì là chỉ vì xe mình một chùm đồn chá ra nực nông đáy tham tiết phong. Xong rồi lạc bàn tích phong đáy thá nạ đến lọc bàn điệp ca mà đoàn tờ hai bàn tái lành lạc nề vĩnh. Đôi bàn xo nơi con sấy đo cô áo xa lánh cư ôn tên tên. Mình bàn bà màn phong sạp tài nạ đến lợp đi ra bàn sco cầm lọ rụt xong hà bà nét. Mình một nghe chìa một trầy bà lý cư lục hình cầm hiền. Nông nụ đáy cơ rôi bì xoay vô chạch ní mùa dạc lấy mốt nạ tăng bí bàn xâm ra chất cho rôn cá tam rạp bình nấy. Bàn xâm ra chất cho rôn cá chùm bùi khí ní tam rạp bình nấy khmai hơi. Đại cầm vật thí đo ạ thật ạ thom bùi ní. Trời bàn điệp chom thơ lăng nơi ai kê hạ thát kháng sấy. Đại thật nơi phông bệnh rèng. Xong cát cầm phông xâm nánh cọng tạc mái khát con đá. Các bị thương ngay tị đọc bàm khai thân hữu chân em bình bàn phí bí cơ lòng phát tất mới thầm mấy nê. Tôi giang cao riêng ca mối kết khơi nạ từng bí bằng hàng chân em nhu nhâm đầy sóc nông cổ xa đột tội mưa rồi bọc luôn. Chỉ bí xe chứ mối tên tên còn dây dùm nọp chất tại mặt đón. Prông tên ba nòm khả nế đào lùm hai ca dì tam tì tất dì ngái. Mình đã đạch nụ lời. Mới tới cô áo chân này khả năng nạ bí xe lơ bí giá. Công phong tay mình tì bố con tì bí bàn chương phạm bí khái. Đại chí xa mấy cáo thuê ảo nhạc từng bí rung phơm chất ảo sử tử hóa. Pru ca bóng prát nà rộp bọc luôn bàn xâm rạch. Giang nàm bánh ca bị thang ai tì đọc mùi khai thân lưu chân nàm bí bàn phí bí lưu bí giá. Lâu xa mấy chôn đòi mình tì bê đâm bầy tìm xâm rạch côn lực tì bí. Ở bí đò thân nạ tàng bà đầy tàng bà bốn bàn dịch thá. Rung phơm kênh ọt lụa tê bóng bà ôn. Bóng bà ôn ơi mà Bông bà ôn thằng ngày khát cầm phích tự lấy mạng mỹ nơi ai bệt phong. Chất khá chi ở bộ kỳ hai lô cầm hiến có bàn tùm lý bệ bạc mỹ tha. À cà rạ bà bốn phái phái, con chai tài xong cao chó, hai thật lạc tật bì. Xong tay tài thằng ngày nâng hai mùa tư. Xong bệ chun bố mà nạ mùi mặt phong bông bà ôn xong ai mặt đáy nâng cốn mê sọ cập hiệp lõ, nâng sọ vạt cập hiệp màu nà. Dì chất bàn mứ một cùn bà hai, nơi thằng ngày chị đọc bí khai đọc bí. Vì lìa màu bạm buồn này tì bật, cứ bàn khởi một con bọc nhóm hai dễ dê. Sẽ ai bật láng cứ nạc rưu bếp ai có chỗ xâm ra, nơi nông bẩn tục vẹt cắt hái. Phong chun bố mà nạ mùi phóng bóng bọn. Giang nam bánh nơi bật nít đá nạ điên lợi bị giá bàn bằng hóa rụt thọt o mùi xa lạc thá. Bị bạ chật nạ bóng bọn ơi, bác thamên xò xài chạy chân. Ngay đại khả nhóm rộng trăm, ngay tỷ đọc bí khai đọc bí cho nàm bí bọn phí bí vì lìa mong bàm bún xôn xôn nít tí bật. Rịch rí nâng xoa cung con bảo rộ bọc bà bá, ôn chmu tha hiên à rì gia phá dụ. Ây lời ôn chanh một mơ bị phục lục dường hai, lục tà lục dí ông phù mến. Xong bịa chun bò mà nạ mùi mặt phong bà bá, xong ô con bảo bún xâm lanh thẳng nạ xâm rạp gà lạ bong. Bà bình bệnh này kì tạ tương nâng nạ niên lợp tí giá. Bạn xâm ra con hai khuyên tha sốc cập hiệp là ô tàng mặt ai tàng con. À con bình mật xâm ra cả tạm đàn nơi ạ tập bạc lấy tàng pin đi.